Iolo Williams, dwi'n naturiaethwr a dwi'n cyflwyno rhaglenni natur ar y teledu ar y radio. Dewi Williams a dwi'n gwneud cwrs chwaraeon yn NPTC Group yn y Dre Newydd. Dwi'n hoff iawn o'r awyr agored, dwi'n hoff iawn o gerdded, dwi'n hoff iawn o chwaraeon, diamynedd weithiau, amyneddgar weithiau, ambell i baint weithiau. Person hwylus, dwi'n hoffi wneud pethau efo ffrindiau, chwarae pêl-droed a rygbi. Os fydd o'n cystadleuaeth, wel, fydd yna arguio a fydd o'n diwedd i fyny yn y môr ar paddleboardio. Dwi wastad wedi dysgu dim cymryd rhan sy'n bwysig yr ennill sy'n bwysig, y sa ti'n ennill dim gwerth cymryd rhan. Da ni'n cwmpa allan weithiau, wyt ti bod mae'n mynd yn ddadl a wedyn yn y pen draw bob tro, da ni'n cytuno bob un iawn. Ti'n bod bydd o'n un peth eto, siŵr o fod. Dwi wedi gwneud Cerddwn Ymlaen 2 waith ac dipyn o her corfforol a her meddyliol. A mae'n mynd i fod yn her wahanol iawn tro yma. Amrywiaeth o wahanol bethau, ond eto taswn ni'n cerdded hyd Cymru eto beth ni'n mynd eto. O'n i wedi rili mwynhau o blwyddyn diwetha a oedd o'n challenge da, ond dwi'm yn gwybod be i ddisgwyl blwyddyn yma. Fydd o jyst yn wahanol ac yn ddifyr i weld. Dydy o ddim pob blwyddyn mae rhywbeth o hyn yn digwydd sy'n codi ymwybyddiaeth hefyd. Mae'n achos da, a achos gwahanol tro yma, wrth gwrs, codi ymwybyddiaeth pobl i helpu fo organau, rhoi organau ag ati, ac yn holl bwysig. Oedd gennau ffrind a gafodd o aren newydd, a mae hwnna wedi newid i fywyd o'n gyfan gwbl. Lwcus piti mewn ffordd bod rhywun wedi gorfod marw cyn bod o'n cael hwnna, ond lwcus bod nhw wedi marw a wedi gadael aren i rhywun arall cael byw. Dwi'n meddwl bod nhw'n hysbysebio yn digon da ar y foment, ond na i rhoi organau. Fel mae dad wedi dweud, mae'n safio pobl, felly mae o'n achos pwysig. Dyn ni wedi sgwrsio efo dau efo Dewi ag Thomas, a mae'r ddau wedi cytuno os oes rhywbeth yn digwydd iddyn nhw, gobeithio ddim wrth gwrs. Os rhywbeth yn digwydd, bydden ni rhoi pob organ bosib. Deud y gwir, dio ddim yn benderfyniad anodd. Os da chi mewn rhyw ffordd gallu rhoi bywyd llawn i rywun arall wedyn, wel, synwyr cyffredin ydi o. Ond dwi yn hoffi be mae yr elusen yn ei wneud, codi ymwybyddiaeth o hyn i gyd, achos gymaint o bobl ddim yn taro dim sylw iddo fo, ddim yn meddwl am y peth yn iawn falle. A falle os un aelod o'r teulu eisiau rhoi organau a y teulu wedyn ar ôl marwolaeth rhywun yn dweud na, wel, mae hwnna wirion bod nhw heb benderfynu o flaen llaw. Ie, os o'r rhywbeth yn digwydd, mae'r organau yn mynd i achub bywydau pobl eraill, felly ydy mae o'n achos arbennig o dda. Dewch chi'n cefnogi ni, plis dewch chi'n cefnogi ni, mae'n dod dipyn o her i ni, ond mae'r achos arbennig o dda, achos sydd yn mynd i achub bywydau yn y pen draw. Felly nid yn unig dewch chi'n cefnogi ni, dewch allan i'n hybu ni, ond sicrhewch bod chi'n sgwrsio fel teulu ac yn sicrhau os oes rhywbeth erchyll yn digwydd, o leia mae rhywbeth da yn gallu dod allan o rhywbeth drwg, a rhowch organau, plis rhowch organau.